Okay, Cóir de Ghaeilge, chuirme tús leis an sesiún seo. Táimid ag dtír Riachtanais Buanú agus Bunú Ranganna Speisialta. Mar is óldúing tá fás agus Forbairt ag tacht lína Ghaeilge scoileanna atá ag oscailt Ranganna Speisialta rud a chuirn muid anna áilte ribhe le roiintbhad bíonn tan nús sílim gur oscaíoch an céad ceann taobh mud an Ghaeilteacht in 2011 ag Lucht na Cuilte agus ó hinne le tá anna chud tá sílim go bhac mé ibar 65. Hatta timppel le garad, so is mór an dul chun cín sin tíbhaiste de achar mar sin. So tá Mandy an seo a gcuin Mandy Garvey an seo ón NCSE le leabhart ling mar gheall Bunú agus níháin an Bunú, but an Buanú dus na Ranganna Speisialta rud atá anna hábhacht is éasca iad oscailt ach is it's an leanachtarrá agus an Forbairt agus an ag churna deisina agus an ilúnt chuí ar chud mhúinteoirí agus na hacfaní chuí agus na deisina is fear dar chud páistí agus dar nóí mar arna lán Ghaeilge mar hagann smid is dóigh go dútláin nó deis breise aine is dóíonn sin a bheith ag dúrasteach ar an tomadachas agus ar an dáhangachas agus is dóigh go minic bíonn an cheist sin I mé an phobal, céim fág go muid a chur bach breise ar fáistí agus iad le Riachtanais agus céim fág amach muid a ggéir amach an rang speisialta tríomh na Ghaeilge mar ecans muid mar ecam se im a scoil féin agus mar ecans go leor agus siomhar chud scoileanna féin gur fiú agus gur fiú an tarbh agus gur fiú agus gur féidirling é sin a dhéanamh agus ar muid a gcónaí agus is iontach an deis go bhfuil an NCSE an seo linge ag leabhart ling an jobh mar gheall ar na hacfaní agus chuileathirt mar sin Chomhairle sin is iontach agus churmid anna áilte rih an dul chun cína tádaanta an NCSE le rain blianta nús module cuasaí lúna, module cuasaí arúnathe seachas astrachain agus is iontach fi mid anna hásta im lína acathir bhfuil roinntmhaith cuasaí ar fáil tríomh na Ghaeilge rud a áil sin mid go mór ribh agus támad agsúil go mór le ceile amach an seo a gur míle mac ag ganna heile muile chur Mandy os Fergór agus támad a fadagsúil go mór. Bei deis beidir ceisna go ag an deire ag dúrú isteach ar cuasaí bunathe nó cuasaí bunathe scoile an sin ag go bhain sin. Gur míle mac. Gur maiid go clúda tá deanú go leathan rud ráite agus taine féidir tá fáil se rúh go léir an seo agus gur maigad as a bhéin seo. Chomhairle sin go an fáilte rih an príomhófaige NCSE Helen Brantna atá seo chomhaid. Tacaíonn an Chomhairle Náisiúnta Oideachas Speisialta le córas Oideachas idirgálaí a churann ar a chumas cleanaí agus daoine fásta a bhfuil Riachtanais Speisialta Oideachas acu lán achmhainnacht a cholíne. Las títa sin tá fáilte rih agus is féidir le gath leanú bug ban a Riachtanais Oideachas Speisialta ráú ina scáil áitiúil. Chomhairle sin go bhfuil an rálaíocht sin go cáitham chuig scoileanna de réir Riachtanais Oideachas na náltaí. Tá ruachtain ag gátálta a bhfuil Riachtanais Speisialta Oideachas ag gnáicí ar Tacaíocht Oideachas a tair fáil de réir a Riachtanais. Nis caiim mé aitheantas a thabhairt don áthú atá taca ar tharmaíocht uathaithas. Anis tá néarú éagsúil ranganna uathaithas in áit éanad úsáid agus Chomhairle sin tá an díúiste ar creatír do Ranganna Speisialta go háirithe ranganna uathaithas leis an chur láthair seo. So go mé diagnosis professionta DSM na ICD a jai ag an báiste, go mé máú áit a rang lúte in san túrisc, is cobha cén lével cogníochta atá ag an báiste, agus go bhfuil se soléir sa túrisc sin gur cás Riachtanais cásta atá ag an báiste. Agus bhhailm just war náird a dhéirú ar Chomhairle sin túrisc go bhfuil an forum a seacht de dhí Chomhairle le chorchaig an CNOS le rang a bhunú. Tá rins charmí is tí in san chur láthair agam just le chlúdú na helamintí atá de dhí chun rang speisialta a bhunú. Teagas fólam agus Forbairt Ghairmiúil Céinte sin a Forbairt Ghairmiúil Leanúnach atá le fáil do phríomhidí atá geirí rang a bhunú. Frogra
Tá sonraí cuasaí le fáil an SIV NCSE TPL agus tá an fadlaún sin le Tacaíochtaí module sin. Cén Forbairt Ghairmiúil Leanúnach a tal fáil do mhúinteoir ranga. Well, an rud atá na Chomhairle FGL be cadú speisialta lei chuig réamhcuarsa uathaithes ceithre lá, agus be cóirlear faoi lei fáil le tacaíochtaí don mhúinteoir ag díriú isteach cuarsaí mhúinteoireachta, fólam, measanú agus plánáil. Chomhairle sin tá biliogan seo just ó híomh tacaíochtaí álas brise. Agus cén FGL a tal fáil do chúntar Riachtanais Speisialta chus mar Chomhairle sin mhúinteoir tá an SNA ná an CRS le teacht Chomhairle. Agus tá fáilte raibh gach ball Foirne freastal an ilhaint leis an cóirlear nar a hagan an cóirlear amach go dtí de scáil. So an dóid aon tú an cóirlear chuig de scáil na ardaíonn tú ticéad an SIV sin an SIV NCSE. Chomhairle sin tá coláiste na hallscoil Malaclia ag deanú tréinál cuasa tréinile leis na CRS Chomhairle agus tá briseolalas le fáil sin in San Leorín. Chomhairle sin tá Middletown Chomhairle tá cláir sé seachtaine do thuismitheoirí agus CRS le fáil le fáilas Chomhairle. Caitheann a bheith dáiltaí fáil donna, tá brónar dáiltaí. Caitheann a bheith dátaí fáil donna seminar a talúte agam. Agus an féidir le scáil tacaíocht a eile ón cóirleor rih oscailt an rang speisialta. Tá an féilire FGL le fáil ó mílúnasa a rá gach bliain. Agus tá ráha sin an cóirlear eile ag éon an den scáil bliain. Ní amháin go aonn tú go ardaíonn tú ticket amháin agus sin méid. Tá bris de sinna agat bris ticketí a ardaíonn cé cumanagus is a tá díthart. An féidir An féidir le mhúinteoirí atá gobar sa scáil faoi láthair, freastal seminar le bheith olmhaithe don rang speisialta a ghlacu sa Tacaíochtaí. Agus an bhrógra atá le sin na tá féilire FGL fáil do gach mhúinteoir sa scáil. An sin ó híomh na min elementí a tacaíonn ahan mhúinteoir, ceist pecs na lámh cé acu is fearr. Ó híomh elemente an féidir elemente eile sa dástíal agus iad a úsáid an éon rang amháin ag an am céarna amháin. Agus an frogra tala sin brahann sé na náltaí agus na máltaí professionta a tas na túriscí atá agad faoi láthair. Agus tá muoinú le fáil do pecs cé go bhfuil cursa lámh le fáil ón NCSE an bhéalara. So chunig í súil an féilire muna bhisteileh. Cén fá na bhfuil an cursa, brónam tá mancog bogan sin, cén fá na bhfuil cursa ceithre lá siúil a rion tairí, agus an fáthala sin na ligint de scoileanna dis an fásta líonú a chéad dul síos agus aithne níos fearr a bheith an mhúinteoir na páistí. An taréis aiseolalas a fuair an NCSE ó mhúinteoirí roimhe seo. Agus muna bhisteileh chunig í súil an bhéalara maidir le cuasaí do 2023 talateacht ar 2024 talateacht inis cuasa tairí be de sinna eleint le fáilann sin Chomhairle. Cén eleint a tar fáil don dara rang, tá annachchuid Gaelscoilna inis a geirí díúiste an darna rang a oscailt. Agus tá eleint cinál difriúil mar in áit cursa ceithre lá
tá cursa clár gá lá le fáil an bhéalra FGL. Chomhairle sin, an bhfuil áit an cursa dearbhíthe don mhúinteoir sa rang speisialta. Bhaineann gascáil choradh a rífást agus caithfí an mhúinteoir clárú iad héin. An sin just ag dúrúiste tearma a 2 agus tearma a 3 agus Deontais agus cistiú. Cadíonn na Deontais a tar fáil agus an bailla Iarratais a dhéanú dá na Deontais sin. Brahann sé an cinnal rang a tatú ag Bunú, so tá difriad bug idir ó híomh an méid a tágist. So, mar Deontais trascan, Deontais a bhhain do siomra na géadfaí, agus an sin Deontais ríomhairí chomáid. Agus tá nascan sin just le for godú. Chomhairle sin, tá rinsmhaid Deontais Tacaíochtaí, scéim saoirí, Foirne agus Deontais rang speisialta just breisiolalas, rin planal agus forgnamh chomáid just tá nascan sin le breisiolalas ó thuairstíomh. Agus ó híomh an sin nuair a tá rang agat. Agus tá litir sin bhaidseoin CNOS agat, agus sílan tú sin éanais tá ahan rud deanta, well tá saibh féin nachhfuil ahan rud deanta an bunse sin. Agus tá trascan le fáil agus achhuiní a eil. Agus ní amháin iad a cheannacht, but cén cin atá níos fearna an cineile. Agus sin dúchlan mór do ahan scáil sé a thuúram, because tá hanna ní géirí an rud is fear dhéanú don na fáistí atá war góir, but an amantí bíonn sé fíorheachar sin a dhéanú, agus a bheith cinse ggóil an cinniú ceart deanta agat. Cén áit trascan agus achhuiní a cheannacht. Málthain díomh ticket ardú agus cóirlear a eile má go dtí a scáil leis an tála sin a eil roimh ré. Agus fiú muna bhfuil rang agat faoi láthair. Just an cóirle sin a ghlacu ó príomhshrutha eile, nó fiú an ticket ardú agus an cóirlear a ghlacu má go dtí a scáil le just cóirle bog a eil roimh ré. Beidir nach méise bheith go oscailt rangúthas, ach sa dóigh go bhfulas agad cén bailla rudaí a eil agus rudaí atá ar rinne díomh. Lór le príomhshrutha eile, ché cuairt scoileanna eile chomáid, sa dóigh go bhicinn tú an bhfuil trascan áirithe a bhaid níos fearna trascan eile. Bhí aithne sin na catalógs a geirí ahan rud a dhéal ach beidir na fiú sin do rang héin is do scáil héin. Chomhairle sin tá máiltaí an rinn atá ar lé ó híomh mar hampla leach fanneaga radathir le garda PC boga mar sin atá caiith tú ahrú mór a dhéanú ar do rang, ar airí boga a dhéanú ar do rang le éibh ré do fáistí stíham. Chomhairle just an méid fuam atá páistí ábalta ghlacu le chomáid scathalan, solas. Chéir cuairt ar ranganna eile sa dóigh go bhicinn tú go dé a gaiithid sibh sé dhéanú leis an rang a eil ré don rang speisialta. Agus tá álas breise le fáil ní a bhhain ón cóirlear a chomhairle sin ón nasca tá seo. An sin forgnamh agus is rodínta topiciúla tá ní amháin idir lábha ag Gaelscoileanna, but idir lábha ag ahan scáil sa tír, mas rud ag bhfuil tú ag chuirt tú forgnamh agus an dóigh sin a dhéanú. Tá annach chuid stepanna sa phrósas agus níl me siach an éon rud eile rá faoi ina léis sin, teigim sin.
Caiú an Iarratais a dhéanú chuig an rinn ar a héad dul síos, agus Chomhairle sin litir catia an CNOS ná ar sóáil Chomhairle. No fiú Deontais, beidir go bhfuil spás agad agus tá sé bh géirí fiosach ar tá Deontais le fáil an rinn maidir le ais olwahanna dhéanú ar an rang atá agad mas rud ag bhfuil spás agad dá sin. And tá an NCSE ag teacht chuig tacaíocht le Ghaeilge I suppose le bríúr beidir agus le funne fuair. Agus le stíte sin ní bhhain ggóil me chun lóirt ar san an POF atágam a go bhfuil seirbhís láidir, go bhfuil creat taide, go bhfuil nascanna níos fearr agus lán fáirtiú agus ag aithint go bhfuil muid go léir páirte in san phróisis agus nach bhfuil scoileanna leo hain in san phróisis sin. Tá padlet an seo agam agus nasc le briseolalas maidir le acroní do Gael scoileanna agus gur míle maigah. Bhí cinse go ganíonn sibh súil ar an bhéalra because ó híomh na cuasaí saoirí bé cuasa amlan uair tá si de chuir le céile faoi láthair nach raibh an ribh seo agus be sin ag tásacht an saoirú seo thugann, so chuinní súil ar sin. Okay? Gur míle maigad Mandy bhí sin an spéisiú bhí anbhid ólas breise, gur míle maigad. An chuid ólas sin agus tása go mé héanaar dus go muide arcad ranganí ábhíle sa cúideag is iontacha eáil an dulcan cíine atá annis maidir le cuasaí lúna, maidir le cuasaí réigeúna an bhúinteoirí agus is iontacha agus gur bandó agus táidir súla le níos mógus muidir ag fás agus ag Forbairt. Just le rá Chomhairle sin clúda, mas rud é go bhfuil si bh géirí curtú ólas ón CNOS agus beidir go bhfuil an CNOS nach bhfuil si le fáil nó go bí rud. Le aithin CNOS tá Bainisteoir Foirne, so má ácann tú ar an SIV NCSE tá an Bainisteoir Foirne ainmníthe an sin. Mas rud é go bhfuil tú a géirí, ólas nó go bí rud, so. Agus beidir just ceist sa léirithe luigh tú an sin maidir leis na ticéid a chursús, agus is dóigh just le soléir tá me ghlach leis go bhfuil sin mar rá a de fáistí beidir go bhfuil iompar mar hapla ar bháilní sna seo gná sna ranganí príomhshrutha go má níl sé díirithe ar ahan fáis ar Ranganna Speisialta bháin agus is ionach an tacaíochtaí tá muid éis úsáid bháin las hana agus is mór trú an our hiicméid ar bandó, so hiicméid ar bandó. So cínta is áis ionach atá an sin. Anna hanolalas, anna fractacúil, anna cearach agus anna déine an tá chuirtha anna déine ag báint leis na chuid móí agus mac, so gurbééis sin ar cheangas na háisina sílam is luchfra agus is carú de scoileanní, so bhfuilhín go láidir muid an fréis úsáid bhaintas. An muid raibh gá fair play agus Chomhairle sin bhfuilhín go láidir bé na ticéidí an lína sús. Na ticéidí don cóirleir, but Chomhairle sin na seminéir tá an féileire ar an SIV NCSE agus tá seminéir ar lína, mas rud é nach bhfuil sibh an táisteal chuig na háiteanna sin agus Chomhairle sin tá seminéir inad Oideachas Chomhairle. Okay. Níl is agam bhfuil ceistena a ggéanana mar eile ar méid nó bhfuil soléir breise nó éon mar sin nó an bhfuil réil ha sosa. A gcónaí táiméid gabhadh ar an mórfachtar. So más rud é go bhfuil páiste bháin am líana an bhfuil álas brise a thuca leat a thuirt don CNOS maidir le páistí eile tá sa cheantar le teacht nó in annach Germany bíon an CNOS dulling leis an CDNT nó an rinn sláinte le briseolalas a eil maidir le páistí a taag fannach teachta se an áitehí an bhliain dar gcionn nó an bhliain dar gcionn sin fiú. So a gcónaí mas rud é go bhfuil tú ag teachtaí an NCSE agus an CNOS le páiste amháin. Bé plé agus bé cóirle ghlacha ón na daoine eile, I suppose,
ó híh an bhfuil daoine am bhfuil páistí eile le teacht, agus sin rud all-mhór. Tharla sé is mór an trua go raibh coppla sampla de Iarratais a tharla agus ní raibh ach páiste a bháin. Mar gheall go raibh sé onanta éargalta ó híh an áitin a raibh an scáil agus just ní raibh aon páistí eile le teacht. Agus an taon rud a táid go léir geiríanú na páistí a bheith ina measc páistí eile. Gan a bheith leo héin. In rang le just mhúinteoir wine agus CRS a wine. Well, aside, so sin dar rira, an méide tam abalt a ráid fi láthar faoi sin. Tá sin gur ceistin se das a chat. Well, the policy in a ring agus CNOS gur to Ghaeilge Riachtanais turn around and show what's not how will Tacaíochtaí brise don teanga. Faoi láthair níl Tacaíochtaí brise don teanga. Agus an rud atá níl Tacaíochtaí brise. An bhfuil spás le commerceáid faoi sin leis na rinn áirithe tá deanú gur fiú é, because tá sin cist ionta maiid tá ardaithe agad, but faoi láthair níl Tacaíochtaí brise maidir lei sin. Margaret Anna Luke for Tom. She going to listen again now? Yeah. Take away in the camp life and will massive and chance clean a good scoileanna Ranganna Speisialta a Bunú no mean you for these small bay or this common bear. Táid go thomlan mar an gcéarna ó híh a Riachtanais mas rud é go dag an príomhide ó Ghaeilge nó príomhide ó Ghaeilge mala clia chuig an CNOS tá na rialachas na creitíor céarna le bhainteoir le rang a bhunú. So níl aon difriocht, níl muidir ráit ó níl me geirí rang a chur hallan sin nó níl me geirí rang a chur hallan sin ó híh meon an CNOS dé. So tá sé go thomlan cotam. Níl aon rial atá sin ag freastal síomhháin ná an síomhile. Okay? Le haig éad lúidir ghála atá an lunathe I nghaol scoileanna. An bhfuil sé siléir an Ghaeilge an meán tagasc a bheith an núsáid ins na héanaid sin agus a bhfuil sé in blach go chumláin agus sin. Well, le bheith anraic an rud tá in na rire sibh héana atá deanú an teagasc. Sibh héana atá ó híh pedagogy dé a deanú an cod sinda. Níl siad a cheart ag an NCSE a bheith ag tabhairt prescription ar bídíobhse ó híh sin dé. So nuair a chinneann an scoil go bhí an Ghaeilge an meán tagasc san éad lúidir ghála sin. Sin, go díire. Yeah. Agus níl mé Oh yeah. Agus because being play and sin and camping girl was sin gehíad. Agus tá sé har bheith conspóide dá riire aon rud eile rá. Agus tuigim mé breúir CNOS go maith a géirí átainna aimsú. No. Aontaíim leat. An rud a cloisiú with ná ní féidir leis an CNOS mar hapla brúch ar scoil ghlacha le dada agus an meán tagasc in san éad lúidir ghála a áthú go béarla ar bhaile leis an dada. Ní hic. Ní annan an CNOS Maltaí. agus phléim a hain agus Helen Brantna tan seo agus an POF Sean O'Carney phléimid sin agus lormid faoi sin. Just mar an gcéarna mas rud é go mbeadh páiste agat ní héigle sin an sin ó aon rud rá leat ó híh cén dóid gur ceart leat múnú I dhéanú. Agus tá sé mar an gcéarna leis an rud a dardaí tú. Gur mín maigad Anna Luke for ar fad. Se. Ó lads, tá sé bhtásaíonna se. Tá déna harcí. Ní mábad a thuúplastil so muna No,
Well, Tori me frugrid that fata is gur féidirlam, right? So tá spás agat le rang amháin. Yeah. Well, man bhfuil spás agat tá sé deacair dit sinna dhéanú ach más rud é go bhfuil tú géirí sin a phlé tá bailla sinna dhéanú. Okay? Agus luair manat in dhé seo sa dóigh go jiglam na sunraí carta eil bút, you know. In ó más don rud a dardaí tú. Yeah. Ein rud eile a dhéanamh. And will I put the name to Iluna Lulu and Shin on Cordoba to find on the Tá fai bog agin ó híhan méid cóir tá agin tá ábalta sinna dhéanamh. Tá NCSC ag arcú agus támuid ag ddíriú iste sin, agus tá sé mar sproctú in sin óhain se má. Ní háirlaí an ahan rud tháríthe mar go dtí tú, agus de réir a chéile leis an arcú sin támuid ag súil go mé níos mó cóirlear, go mé níos mó CNOS, go mé níos mó ahan rud dogain ó híh HRD tá ábalta Ghaeilge Lord. Agus Ghaeilge, you know, a Lord agus a pléad le scoileanna mar is ceart, you know. Anna? Just ceist an, na cuasaí vín ar bunachaí lína, cén spás a vín orb sin? Bín lín... Mar sóid it's been an artach ní sísce nar éireann le nárscoil chlárú ar a cuasaí ar bun Idirnas agus dí cúpla den aine gcéire a dhéanamh so bhfuil is spás beg, bhfuil is spás mór mar hallafa go na hana an cuasa lína ar chur fáil go líon mórdaí. So seo... Rántaobh an áirt, nó an éige rá an cuasa torranta. So seo cuasa, níor seo cuasa ar lína a bhí lán. Tá ma deanú go míon teáran ar an méid daine tá si dábalta sinna dheanú le Harlína. Go bhí ar an gcúrsa sin. Yeah. So, and actually, bíonn an rud a eicil go raibh sin lán agus flafuil is úpas lá go gur náir go daoine muscail hain. Cathy... Breis a bheán. Tá Cathy Gary seo Cathy Connolly mo chóir brithe in san NCSE. Bheiste leat sonraí a thuairt dumsa agus heaglam sin a phlé agus a ardú ar do hon. Ba bhhailm sin a dhéanú. Cinse, yeah. Sin gur léir go raibh, tuis go raibh an ró éile bhein go bháil óg mór rih a rís go hénta. Léin ceist eile nó sin bhfuil? Well, bhil Ghairmiúil agus a gáil Bhíodh Mandy and Ghairmiúil Leanúnach Anna ólas ar fád an sin, so Ghairmiúil Leanúnach.